Ngo woba ari umusozi Kyamate wo mu gihugu kibanyi ca Kongo woba wimukiye mu gihugu c'u Burundi, muri komine Ntahangwa, zone Kinama. Ugeze ku kibuga c'umupira w'amaguru kiri iruhande ya zone Kinama, wakigwa n'imisozi y'iyarara iri iruhande ya zone Kinama, aho bamwe mu bene gihugu begereye ahari iryo yarara bavuga ko amagara yabo abangamiwe n'iyo misozi y'ubucafu, aho ngo bashobora kwandura indwara ziturutse kw'isuku rike, canke naho ngo abana babo bakandura izo ndwara, kuko usanga bariko basanzaza iryo yarara baronderayo ivyuma. Abo bene gihugu bo muri zone Kinama iri muri komine Ntahangwa basaba abatware n'abajejwe amagara y'abantu ko bofasha iryo yarara rigakugwa aho, rikajanwa aho ryagenewe.